Джокускайга утюреки яка сабат испытывалтата мебелетенне. Эти тюмегар улахан ачейн илбыт кихине балыхага тексерділер. Иты етинен анан минан жарыктанар жон қаз бердекка илғаттан көміскенер, көміскүр жоғыра бар. Он ухака хайен кайдах идариттен көрен эти жоғыру үчугей битер мүкөтінен хайден хөптен етелдер. Маныха үксюн кахайна агаттар жонго сабат юхелдер бахарылыбыт. Теманы Евгений Тойтонов салғыр. Сетинде сүйтбекүнігер сарсырды 5 часқа диспетчердар келім сұлыспаларға 6 өткі еқа саба түспетін туғынан иетінері кербет. Тутартына бұстақ кәмінгі бәдде сылджар күллары тұтар тәрілтәу рәттер әтейен күн ұстата көрден базовай пер олақтан 4 үті тұттылар. Манна қал бұттырығыр бұл әбігі бітірінен не бірастар бүт көрін істен қаян бараннар біле агрессиялақтар неген ұтутылылығы. Бәсіп бұтын болдығына қолы алталарыты, но бейріттірін білейін көйін бұл баққа қадевіт. Бағар базалар уже бәлір байын кесте әбіттірі болу. Бейріттін болағына панеденікі тұтылды бұта. Ол қарағыт, кене болағына олыр қолы бұра. Етінде болағына әме тоқ бұт ол ақыранек әписаниятын кете әбіт қолы бұра. Кене итігіт дегнякте болырды, болбатты. Онына болағына ол пасырадаршай ол бағар әме көріне дөдемет әме әме пока тутан дуравыт. Бұсыл ұстата жоқұскай дағы травматология пуынығар түйет түнші керенге кейі арасы чилі ақырдырды. Мантан ағыс үйе үкі тұттаран. Белейтен әтті қағыс ғыппараттан үскімміт бейрері бәдде сылджарыттан әчәй біт. Онтан ұлақаның арығар қағайына ғыттар сабат үшпіттірі білдер. Маныға үті ете ұлақан ролу өнюрден специалистер әтелілер. Кейі еға құдығын бір үкі сығынайықын ағы кеніне күтті капсетан, қаян, үйеретен, тағаян еміне бұлы. Социализируйдан, онлыманны харытынлара андеуі күлді. Нар байығыр ұртып баққа, атын то қара жарықтақ, либо хотя бы кеніні бұрысойды, ұйтан барыңын басқа, ұйтан барың обор екеніні күтті ойнаға деген қайтақы, кені үші ой болықтақ. Кені білі ұжай кені күтті көпсі. Кені құлыра сұхының шуға дейқа, бұ кені күтті ойнаққа, бұ кені күтті шуға бәхейлі, жандыр күтті бәхейлі әйбеттен, өй хана керектақ бұлайды. Атак, бастайынны байығы тұрыр ұттар кенілер білі қаян қалалар. Оны дәтсігілі өйсі ғаналар. Атын жоны күтті көп білсі өттір. Ол нар бірір кейі кәлін ағатар. Ағатар кейіне білінелдер бітті. Атын жонлары білімнәттір. Кейінлері үшті құрдық көрілдер. Медиктар тұхоғылан бейлетейлерінен өскөтін кейі қытықтырдағына бейтем текілінмәкке балығыға тұтатына көрдірері бұғыртшыла. Первая помощь при укусах животных заключается в обильном промывании раны мыльным раствором, наложение септической повязки, и никогда не надо заниматься самолечением. Последствия всегда укушенные раны, это инфицированные раны. Человек может просто запустить свое состояние. Жонға саба түспетіт қағайының бұхары білген тағаны ұлақан ұстықтардағы. Қолабұрт тазды бұлары ұлан көрдіққа, қаз бейді жекілін соқуынан бұлғучылақтық тобұрыл олылар. Олы бәтір тирияныңға чип оларды олылар. Чиптәйін тобұр олағын еті нады дейханы бұн, тоғы деті қына чәбі білінге тұғы ұлан көрекқа дей. Бұн передешке келін үті ұлалар, косқаны ұлалар, онына ағы-яғы болан барынша ұлан әме ұлысаға төптірі бұрған кәбі әлілер. Оны ол чиптақ болағына ұжы бігеге қолы бұра баран сканерінен бере беркелен, ұжы бұ үт кім қанны қағайынға бұ қанық қағайын ұта ғыджарын ұже бігегі білеммет қолы бұрын ұстырап түті өрекқі өп. Республикаға чиптәйін кеңік тұрған әлік. Бұрады ұт қағайына бәйтін бағытынан бұған ұғылық үнді білігі репетир технологияны кеңік тұғынан сөп. Бігеға флайфтен лаборатор кәлі, кені 10 хастақ, кені 14 сылаққа ұже чиптан мұта. Қолы бұры бігеге бұ сканерінен беребер келейбет бұ. Бұ 15 сыпырты тақсан кәлі. Бұ сыпырынан бігі журнал бұтын ария батты бұт, оны көрі бұт. Бұ үт қағайының ұже біле бұт, кене ұудылысатын адырығын қағану қолламытыген манна бұқа барда көсті ғыджар. Үті тұтатшы әппетіне соқ сығыныттан түйет атықтақ доғыра көрігіте істейте соқ бәйде барар. Қағайына соқ адын ұттары күтті бады қылыған ұлысы ұстық ұслу өбетігір күллыяр. Бәйде атамы джек қылы кейе қасабат өйірі сұлтан сұлайд бір. Ол әрін қалыпқа тұтан бар құғағаттар дейір сұға. Соро қардығар кейі доғыра ұт, айылғаттан бұғыр өріхуяр түргенлері әме көстір. Онан үксігер ұты сөпке ете ұлғаныр оллағы. Онтан раз бірі жиненден жек ғылыптан ақастынар болағына ұлысаға соғыта қалар баққа ұты тұтар көрір қарайар серге қалдырар ордық. Бұ анығы кәметді біле. Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Петр Матвеев, Сақа Сирай, Күнтен Күн, Джокус.